Right now, we shall for Mobibia Baba Kumasi online television. Also now over here Zenith TV and a Panda TV. And right now, so say was a Chiodufo or Opatafour. The see as soon as you see I was studio. A man church is same kakra. Now, son, and on some P na odi for the kind of fear. As you see, I was for and there, and somebody what the mammo. The abbey as and you odi for account some see pepper. And I just so much I say, ya do know why and tears yes, assassin is to see no. Hey, I'm sure mommy yo. Now, son, I know then if you're son, ya best here. Opatafour, Opatafour. Baby Antokade ndi asori e wona mpatade ndi sori ntini efre Opatafour. Opatafour. Aye bibre mu nimfuai. Wo se preteteku ane ho bon waduduro. Refi akura mpo kuchireku. Okataba ko wakufa abaifo kro. Osese duodu akomia okofro kasemprebu esani a osi nonso yeso. Boafo kwatwi akwa wo hunu dom sirie. Chire duma ko satia wodi huhumu kumu akotene. Na hwan na metutu na yampia yi a. Opatafour the zenith of the heavens ministry no. Ono na awurade adum ni tumi se onfa nyame manti se baye ni wo bi di asie aduma ho asem ayede ama wo bobra wo hu ano usika asem nkoyie adwadie ho nsem enkoyie wakwantwe ho nkrata asem aye basa na wo pe hu ahode so aye awurade aduma na wie ya ene wo Opatafour enti sa kire wo so a friend wo 0540770896 ana 0206566150 Opatafour otwadua mponya nkrupo bekoso aye onyame ama na ko adifo so aye nokwafo. Okay, ya mama kwa babushafo se ne medical mama nya ntie no sesi ameka sai awurade abushafo the prophet Opatafour afi obaka sa America mam President Donald Trump na nasisi atemuom na obokasa no ya antias yo ni enim se ne osi pa kire na de si wa America wawo ebi so si ensi da America abakwasim ebi si da o say president wo 8 years kona 4 years de be de ehu na busia ye mpese ya baji odifo na asem no akama no ye kwatie enkom sha no hye no wakan kasa babu o mantiase na fe na ato abusa fo ye ntie mra Unsa be catch say Donald Trump na sisi atemu unsa be catch say ni na sisi atemu de ntia me kasa no enioma makum yensa na wo say Donald Trump ye but onu wo hwa I don't know say sika na wo ni nti ewu na tato no say okay ya ni mbesi ha video na da ho and the Kumasi online konna kope full video na we prophecy no obu ne beka kraka mete ha de brom nwa mantiase na de na esi America election no Joe Biden o huradi animu ayehu kona diama Donald Trump na odifo abeka yensa wo ha prophet Opatafour yo mo akwa ba odifo uhu prophet Opatafour na sana de eba America no ukika nsam ne entiase wo si America ya bu omo yi dia de omo yi bu afri nyame anim na Donald Trump ne nasisi atemuom odifo Opatafour ukika na kasa bebu ma ya entiase sana usi kafa ho odifo Opatafour yesi ade ehu o enye hu nyambe ehu aha wa me chi obi bia edin kan me chi US for I believe some more huru gidi huru papa asundie nku a na me atom so a Sunday we and Friday ya hwe me Sunday ya you know yes service bia wo bia ebusha kwasia da na ubi asole na omra odifo Opatafour de oba na we yira number no 0540770896 maybe as when them yan fam what bm 02065661150 no afre me ankasa na make directive Edward aba Sunday ujira mo hwe nyame amra obi ya pewa chenyina obi amra Sunday bra sorry na be hwe me wo ho ya me sure obi bia all right on say a name any pe wo wi ase no se sebe onyankopon de asem suma wo na wankasa wonimdie mu ana nyansem wo wahwe a na akotie obi na so what you say if say I believe say most of the people no mo wi asisi no they have not come to understood what we meant by democracy and the o kan asem no anka ne na akoka ne party asem ahwe ekura wagya wachididie
say we NDP now NDC uni nafa what you say enti nsem bisa no ye no ya wiase ni asase so mpanfo ebube na de na adwene mu do eno betime atiase sa wanya kasese na tie o say obi otimachi bi o ye regular listener bia o bear with me say from bear say June, July, May, June, Bana. My body was as August, you be to America for a year so. What you see near the Trump and Nancy at Timu or the go for him. Also, be should that state Casa, kind of the suit Nancy at Timu, the go for him. And I'm here make us as we catch us a near Johnny Cassan, Diana A. Say Johnny Cassadia, and your one who report yes as this was way a D4. Our battery, Jana was our here. What's about you say? Trump won your mommy and say, I was away. Meeting can't that. What you say? The main we know one concerning the RFID. What you say? So RFID, you know, a moon intention. Me said there is a prophecy. I was say happy, but because of Sir Trump, on percent Yankupon prophecy, the best of feeling. But prophecy is which I say, na ye fi said Donald Trump no mum na ye nyame ba o pesu nyame agenda Trump nyame ba bi anke mfa wo nyina temwom o ye Kristo ni mapa o fa ma me ka no kura bi nkyiro oni pa hwede etua de ya aniwa yen de ye hwede wo sunsun o nti Donald Trump onye Kristo ma sa nye obi ko di ni nsam hunu no oba Ghana wonim se ye nya president o ye similar to Trump sa ye nya president o ye similar to Trump no Johnny fraternity. But no year no secretive or babontia no mobilize asofu omomon pai ma me munye say until say o di ade 8 years we ye no no be declare identity say masa me join court kingdom way o what you say enti satam na no nya me declare say no obi aso osoro nya ondo e Kristo ni me boa e Kristo ni mapa good sanity enti ye na ye wo inner world no muna munim de ye nim what is happening Trump nyasa o je nyam o pesu nyam agenda obi o ye nyam djuma na o mu ni pasa no ha o mu ni pasa mu abi before nim ye for makacho say 2020 wo di bibini nim ye for nyam ne won sere menkan oh odi for pata na how many times na Trump did there before atem na no tre se nyam bufu no na o sabi otumfuo ti hoi na odi asantema atem ha na di na atem odi o hina atem ya me kan ati ase ndi Trump ne de ne nyama bi ha onyame ne ye bibini masa bibini atem e frame say odi for Opatafour me nyaka asema obi nka bi wa kire bi maka final what you say me din ka kire mo obi ohwe me video bi a me bode wuro sansa na August ni be so me ka kire say August Trump wo bibi a onye na August nya super ya bu America nti say ya bu America why na ye the leader ya kasi ya bu asanteman nti a why na ye leader good nti ya bu asanteman nti a de asanteman ekofodiem ti ya di kofodiem mu a de ene na fodie ni mu nnuma e na mo kwa akoye nti say Trump wo ho de ya ene ye ntimi nya fodie ni mu nnuma okay what you say so awasa wukọ na de obeye fodie ni mu nnuma no eba enti mi catch say omu pe ani omia ne tam so what you say me bode obi onim bia Opatafour nya se manka we obi odimati bia obe would say Opatafour kan and manka no once me bode kan Trump am be chere RFID come person o introduce what dey na o matena so any ade na me chere say na ye fi so ye Kristo ni ma no si akwan wona David say ye ni anti no tio onyankopon say it say RFID ni ba eba o na say Bible na ka o it say eba and ade so it say starting from 2021 also how see there is a second wave of the coronavirus there is nothing like second wave baby bebre sa ko lockdown it's a lie UK ne also I'm telling RFID no Tama no person immunize e no person dey pass it through the mind. To me ko America na mo pemu na empem because my din catch us say RFID do sign it to me at the banner. Onipa no twaso ode ne kra na busunya twaso. Oh, and na man Trump who defend you so na be ya onu won na nya say o defend nyame ahimie. Okay. Send here who
Barack Obama ba obeye na de na on the one implementing who do proti aye dey edidi mu ko so ya good na me na me meye and also prevent me one so time also from January you te home popoye and omo ye ya omo jade ade no ma divert ade no de akọ UK okay it's just to post threats say masa ade no sa bo se oni de be yan say ni ade no ya nya adro no obi amopane. Oh, and recently me baby show a video which them. Also, I'm diverting. I didn't say RFID the young fan fasting BMO. She said you almost chire. No. She saw my in the form of plaster. Oh, Samu. Yes. It was some electronic coated we say bia. Yeah, the talent house here. Now panya wo say batumuda. Na I get the room. That's all my insert you good batumuda. Okay. What you say? The abano. The abano say mumu just someone into one. Almost what you know me the of the engineer not Trump. Prevent say and yan the bresso. To what you say? And yan the bresso now better sound atum because a water home. Okay. And then a one in particular. And into the one good. Nenu say. Onyame is fine. Now obi adonyame kasa rough rough. Utimi dia before you na temte before ha ye near Christ for ha. Ye ni nyame ma ha. Nti se nyame hu na wo mu a wo kasa osuro bi ye den. Eba uto sabe. Na utimi tell the whole of Africa ye this. Africa for ye that ye da masa nyame hu kasa sa. Dem kan ati ase. Nti bi obi ohwem bia no me ka tira mu dada say un kasa nchire Trump. Un say black demonstration on me a Black Lives Matter here by wouldn't say so na buy you what you say America na buy who say me capture say you okun na be si na dey ya what you and na buy some commission na what kind good now yan hwa dey bi now wouldn't say president now otiso and say bia ya two man pay na man pay ni sori a onu no on ka sam adi ni die ba wouldn't say akola bi soro wo man no so di mpanfo atem a wo so so wo panyin no wo nkasa yi good say wo president na wo teso say wo treat ya before year enka sabi nka abrofo na onsu ko mun kuma before no just like that say na dey free wa no ban na good I was only bless are this bless are that we believe and we accept the fact that we are in the world where literacy rate here they high na ba bi susu ani bie nie no we are dan onipa enye de etini because meto wase odifo na se nipa bibini de o solitia na nyame ne uni me medin kan ka de akire wo tio bisu betimi aya anwe kasem but when you come to Africa we know God already okay if he has sumpo eto de ed no jane ba hin Africa how do be gini peace Abraham bobra ansi de ye no oba hin fa Africa mu abrofo mu bobra ansi wo ye no mo ba hin Africa di sebe obi oturu anwo akohwe nko a oturu agu nanim ase enti ma kira from 2020 going yes 2021 mu a president biara odi abi before especially mu Christopher anim be form no unya sundua biem ebi na to Nigeria president no oh sir oh yes odi for Opatafour ebi na to no nyame gu nanim ase poto Wasu sabe unkasa ye de tosu tu o president atu o ultimate trauma bukum haram ye kuma Christopher bi a 300 ni ase wo mo daba no wate se president abeka se tiada on kasa tia na just de air cost no ye den o pe ye tia santimam na nkrofo bi sisi asante na ye wura on tibi nka hwenfa ho na just de air cost no ye den na ni je ho wani je ho ti sa na tia dia masa nipa nya aboa nipa ya aboa na nyame ma ye tu su sa na ye wanchi na efere na nungu ase ase o man mu nyinara emu mpemfo nyina be sori ati ase ye mbel odi for Opatafour enti de asi wa America wo susanso obi wa Ghana na media me se me frem say Opatafour de meka na final enti de wo susanso obi wa Ghana na me say o hwemi a utimi fremi de frem Opatafour me se sam mere next month oni aso ya de na du chama me se ade be che ama ya to abampo now you president na me Missy Massan wa Obasisa. Messisa we so I be declare. Miss Anam Tio. Odi for Opatafour. Chama uti. Meet you. Fan said Denny na your president. And now wo ade be me hwede Denny ye no na me. Na wo ya da na. Utimi de mbesi. Anadu na metu no. Na me was anopa before say betu ade. Na Denny abomode no ma wa ya budget de so no. Uti. Anu ye onipa o. Na abato no nye nipa na ekoto. Enipa na ekoto na hwan na kuro onipa adwene ne nakoma.
Inti nyame ne ku nyame ne toa. Eno na me pesa me kira mo say onipa mfa ni die mu awan ya. Nyame die se no. Good. Timi dia me mfa wo ni onipa. Nipa wo ko dan ya wasisi pa wa ye nya project a wa ye. Me se wo ya dia me mpa me tu me dia that is me. All right. I was affording for Opatafour and Martin and Kano no. And na me se medical kan enko ba bi o ha. And I say Prophet Opatafour ha me see me. I say US if we bet to ya so for bi say America. Trump befa. Omo hu ni ye aju omo nsem. Na ma me kira asem. Me ma body wuro fit abetwam August and ma bot Trump mu de sa. No fi say be asema me kan ye Trump me si su dia sa. Ukura ko fa na spiritual name nyina abati po ni ensenda. Costa tipo na. Ukura na de need the friend na say ne de say. Ma tro say e correm sa. Trump ye friend tipo. O kan o po ni Trump. Ade ato tipo ani. Enkoyo nene ma boy tell tinisuo pa second first no ba osisu fufuro na otaka brof mi na me de oka crown pa ohome so na say once we nya abotin yi brof no wan asem ya mo be tinase the opa kire. That is how life is. So it should serve as a deterrent to these African leaders amu ba power amu respect citizens na amu dey koto no. What you say? It's enipa emusu sabe enyimi sa nkwawe yo onipa ehuru nyansa de yede eba people have this belief say why my yandi abortion ntumu ne masa let me tell you in America e wo sisie ai to sisie say why ya abortion ntumu official ntu obi nya abortion omo na Ghana kura yenyi ntum say wo de ma me kire wade Ghana ejigi etum yenyi abortion ntum da bi gay yeji tum da bi yeji lesbianism tum yeni lesbians wa ebi wa ha emusuo kura nso ebi wa ha enti anu de anu no nkire say wa ye bibi yo focus on the agenda behind what Trump kuro ya na kokas obema kwa me age RFID sim atum e na de ye we ma yi video ni akyere mo no ase obema ya age 666 nya na de ko se ba ba ye na obeka Bible hu sa se no obefiri mu no obehu no aha na odane wa no se ne o twene mane mane no no ye nyame adwuma dabi right Opatafour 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 na wapapa nsem no komsha no na da ho no ope full video na ukokuma se online a obehu na Opatafour ensam no doso eno de America de esisi ne yedodo ho kakra no Opatafour wa ba last week okay ya no shia ha no ba ka asem bi na ya mitie no wa na chire production team na kofa ba se no eya asem kese ya ma o me ka Opatafour Opatafour so de o ka asem emu odu ya ma o me ka ne sa enkokwa enti na ya twenwa ba se be chirem ebia na wano na fom ye nte sa ana ebi so ana nchiremu bi wo ho wo ba ka no nsem bi se ema na be se wiase minim so kai de a wo na ba ka sa asem ya de ye bibia record o dani mi ka wa twa badadada so wo yes o ji achinya ye mo but waje atumu de wo nya sa me fabo wo se ma na be se wiase Opatafour Opatafour wa na betena ha kai na nsem ni mo odu ya so to me ma tena video kase we so kan sem bi say prophet ya mpesa ya ba ji wano asi bone so Opatafour Opatafour do di mochi a man a door so kura se wo no be say wiase wo ka na wa nka ye bi sawo dio anya de se ona ba ka na wa no fom ya de ka be sawo me ka me see you Opatafour Opatafour masasi subi enti wa na ka e se man na say wiase man no amfom man na ye ti odi enti bone be no maye me ti o ba bia odi mechi enya bone kwa so mental o ba bia so I love everybody now you see who say ewiase no ho ya program ewiase dada ewiase calling pempen so bia onyankopon wo onwoma wa twira to ho so what you say and they say okay kind the book of mysteries na onyankopon de hintani pa na o kire o de besi ewie yemire no why na se fata otimi ko agya nanim eko kan bi Messiah ne pe no ba ya no otimi fa bi osoro no abeka nti o se de nya no agya ne nche na me de ye de de mamu na de won nyame so amfa ma na ma amfa ma ne be de ne yate enti no ka se bi se me komirim nya mo de ya nyanka na de obegina die no obesuma chiginafo bi aba what you say chiginafo no na be cheche no kura ne han no na ibusa say how many people na sisi ya no omkura won konkoro mo tenne
asofo ya ye di o matimpo no mo ka asem ana ati agu o ka embam aji o mo nsam yo enya aji o mo nsam o onyankopon kasa nsa ntwantro. That is what you people don't get it. Okay, na se nye nyame na kan na be no de fato nchen emfa nyame mebata ho etio what you say enti okin kan ngoma ni dura akiri a emma ene be se wiase ya kire kwa efo de ngoma no ngoma be no se ma be se wiase yetio mi o kire wade unse me make statement me say Queen of Heaven be see from 2027. What you say? Na sa 2027 we see from obetini 3 me. Atwas as na dane say 7. Now, sa asena me kan ne modu. Enipa bi ante ase. Na ma me nkire wade bi. Ewiase be kɔ ne pampansuo bi a ya start a ya prepare. Ede emu endumayefo nyina aba asase no so. Awusa me kire so owo bofo aba asase so. Na wo cha asase mu sen ya. And 9 no yi back one free. What you say? Now a free 2021 a copy 2027 and merima warriors currently no ye be che member ni mu 3 if you say 2021 but to 2027 ye be che member mu merima warriors tie ni o me say yetio then say we be able record bibia. Okay. Ye be che merima wo wiasim. What you say? 3. Ye chemu 3 a. Owo bofo no be fam 1. Obe fam mema ni mu 1. Yes. Owo bofo be ku mema wo wiasim. Yo. Na mema ya ka say. Njam tre, wo de me tre o. Before pata wo de wo de bia so ade ba nya nya akono. Anda me tre o se me ye fam. Before Opatafour. Mema mu ebi mba e pe mema wo nya bi. De aban so ye be chem 3 kum 1. Good. Yetie we. Now si ye chem 3 no. Owo bofo no be fa 1. Now, also shall from August. The reason tia COVID iba and also declare the public brain. If they are depopulated the world. Now here lies the case. So Obabia or ye titini or ye Christo ni be at 20 years. Or when Nidia Numbia or beto every 2021 to 2027. If we say if 2027 econo and yes soon na a friend of Queen of Heaven obey ye a man nijie. Anyone assume you everyone some. The crowd of us will be you know, metro. Osia Menisha. Now, young Shadi. Now, it is a chummy and son, spirit number 4 and member 1. Now, 4 member 1. You are not the principality be or back. Or no, or you're in the form of a scorpion. Now, or did the answer scorpio be our tail be a bro? Now, or the bronica bearman. A move 1, you can also say between 110. No, be from 2 tests no so. Now on your far, what the neighbor on the back some memory now. It is some member now or warriors no. You bet your chimney and say Mubakuna can Jinabian. 1 Scorpion be good or Mubem. Scorpion Ebron. Good, a big good on member. A big good on member, my better render a bit jobless. As a man no interest on pass. On mema be yemre. What you say? Enye ntwabie mum. Tie me trawa de o de me kire oni nyina. Okay. What you say? O de panya ne be wo. O de wo wa. Mema na wo wiase ni nyina no. O mema be yemre. O mum ye chemiensa bebre. Mema enya adwuma. Be do brada. Yes. Okay. Yeti. O mbeko. Na so o mgu a. O sa be ka nada brane o su gina 1. Sa 1 so ye be chemiensa. Ye chemiensa. Emu 2 ene be kwa aba. Be kwa aba nsese. Emu 2 ene abrabo no ebisi woyi. Okay. Na sa abrabo ni si woyi a. Sa 2 na no. Anu ene omu merima ebe ye adwuma. Enti tie die be wiase. Se ekokoba ne sa merima na aka. Onse bi nya adwuma, onu so ade be ma nya adwuma. Na kwa be na be fa so be ba. Na sa principalities no aka wiase a ode emu scientists a omu kwan on be fa so be ma merima enya adwuma ye dey aban omu wo hodada. It started from 2018. I think na omu produce genetic modified foods. Sa nuyane na omu dey ba nyina so omu dey chemicals
and they produce chemicals they produce. Now our assumption be say by 2027 majority of the men on earth ain't been lasting in bed more than 1 minute 30 seconds. It's you. What you say? Most part of the world you produce and say I see where the only bedding. But what him says, so no one son and now you should chemical but now bear my pagina so not exceeding the duration at which or also better my bear my year juma. When him say Obama hunting in one abusing how over using me boy. It is also say Obama year juma from day one about 1 year up to 60 years as son now only in better so about 35 and 38. Emi age ana. No. And our ho de. Obama necessary jina empema ho de no. Eso bete. What you say? Eti ye produce sanya mano. Eti na obi aton samu ntentan. Ana onum nsa obi wonum a sabi wonu oba ko dem ma wanum nsa. Ontimi mpa. Ne bema ntimi nyina so 30 second kro ntimi. Iso dopi. What you say? Obi wodi ne bema ne twi ano a na aba kredededede. Adwenjin o. Enya adwenjin o. Okay, but what say? Ya programming sanya man was spiritual e be breaking men. Oh, ti wo sunsumu. E wo dada ye de be ya officially line from 20. Enya yale anyhow we are. Enya yare o. Eye spiritual was spiritual. Ya program ya de ehu nuane. Aba wo be di na obere me wu but nya we. Okay. Enu ne scorpion ni tell na ode ye de. Aba no. Ode cow. What you say? Ni se kokko ba ne sa. Afa mema na wo wiase no so my shortage. Good. Esobeti. Enti de beba wo wiase ne se. E man ni bebre majority e wo wiase no. Enam so nyame beti mema no so nti no. Obere ma bia no fa enipa 100 and mema 100 a. E ma 700. Nka ho nbi mo se de. Tie ni o. Sa wo fa mema 100 a. This omucha emere ema 700. That's 100 to 7. And 100 to 700, which means Bama Bakubia Benyu Oba say 7. Now Mama Bakubia Bewo 7. Sa 7 Tienio, Sa 7. Obanama be wari mu say Bako. Now can say 6. Good. And the other kwani say Anzi ya kunku mema bebre bema. Omutimi sisi am kasukure ya adwuma. Unso omutimi performing. Okay, to omutimi performing what will come next they say. Mema ni benya mentality. Sorry, man benya mentality bi ni adwene bi wo omutimi say. Our men cannot satisfy us. Then yanko omaye artificial intelligent robots. Any sexual adie bi a man pleasure to say yes o berema ya artificial one we. A man who we are sitting in our majority. Every one to sign your money. Next one will pass home. I'm dissatisfied. I'm dissatisfied because men know we are some the Ebay. So just in Jacobani say, Obani Berma or Bani signing in a son who's will be assassin. So a good assassin who go good idea. Acquire no me. Acquire no me. Now, good. One can so bank one in your mouth. No, see, dear. So about the better man any day. This so bank quiet in your my idea. A musuo. And now, none say, a married man who be the so any man. A man be your mentality we say. After all, we were jobless. Why didn't you also be funny to me also? On so to mean power. On so to mean power. So I just tell you a cotton a year. Sanya mana ono say na no enadwuma no satisfy no ena sanya mana bebre mama bebre adane abe lesbians say is ya de ono ya na de dan mu ide what you say e ma bebre betane abe lesbians ya me so mpesa dabio eti say e ba be sa mu ama ware ni nyina soso no queen of heaven neighbor otilitiri nua edi gu fom ni tiri ni beta ni moa mako 7 Samoa no mba utane no aboa ba ku bia na evil behavioral patterns are being characterized by such animal it o makwa kwatena mem yes it is all fabia na ni tiri ni na ya aboa no e to form na wura oba ni mu a oba ni su nyina no
ɛbɛyɛ te sɛ sabe saa Aboa. enti ɛbɛyɛ te sɛ asɛ mmarima ɛhomeechi oni ni asundwie Omu di memani. good because from 2027 going, you know, women, not all of them, we have godly women there. Nyame ma wo. Yes, godly women there. But most of the women will now have respect for men. They are banana. Good. Okay. Jame kanati ase. Enti no, sa ni 3 no, e better than evil behavioral pattern. Na kwatena tena mam. Nje tena mam na said fortunately who are some oba ni bia. Sa ye can say. Sa e can say oh. And one sunu. And no de betina sa dia ko wiase awie ye nti wo oberema no. Unya sunwie ni ntino. Ye wo queen of heaven ni ntimi ni odane ye na omoye mmoa no. Wonu na fam ni de omoye ma omo se fata wo. Onu na ni so. Eti saa ma no omo na aka 6 no. Onsa ma bi aka 6. Wa wale ba ko aka 6. Aka 6 no. Eti saa 6 no omo nyina so be fight wo saa nipa na wo hono no. Eti ate se ono yiri we eti wo na wunya de ya asunwie. Na wo oma mako 6. Egu achi omo na fight for you. Ana saa ma no omo gu achi ni so no. Saa ma ni nyina no so nya na obese omo pe. Omo abeba. Omo a. Okay. If you say, o say ma no abedos. Mary ma be yakitu ebi. Nze koba ni sa so many women enya kum. I say kuma so bro no bi. Ya wale a onfa ukunu nko ho. Ya dan obi betale ho. Okay. Enti sa na tie. Oh, the barriers no. Enti koba sa enyoma na ebeba ni ntino. O say ma no will marry to themselves through the process what you call as lesbianism. If you speak to Tosania man, eti more than money to so complaining no, then do nyame atemu ebeba. Oh, okay. Na nyame abesa. What you say? Enti sania ma we ene ya program here the book of mysteries abekiro say we na nam kwa mu ayede. Eba. Ewrade nam so yi kire odifo Isaiah. Isaiah nu sania man. Okay. Be Isaiah chapter 4. Be ten, but I'm in trouble. Isaiah 4 verse 1 was no. Isaiah 4 verse 2. Etifia someone say. Isaiah 4 verse 2. It was saying. I say. Etifia someone say. Awie bremu nkwaje. Was say awie bremu boa. Batwan. Na che say enye tete asem but awie bremu asem na ye kame boa. Kan verse 1 was say. Was say. Na emanso beso obarima baakum. Emanso beso obarima baakum. Dano akase. Edana akase. Yebedi yana akase bia. Yebedi yana akase aduane. Na hye yankase yana. Na bese yana akase ntare. Na onfa wodi kuntu yenso. Fa wodi kakatu yenso. Na yiye aniwo. Na yiye na niwo. Efiri yenso. Efiri yenso. Enti fan se oba ne oba eda obewo. Good. Enti sa ma ba ko na ware ba ko no. Sa 6 na aka no. Beda na omo wo. Omo abeba fa odi 2 years. Enti omo abeba omo nyuma. Ondo nka se. We ejuma de be nka se. Be top pampers bia. Be nka se be top pampers. Enya hwe. Wo de bra na be wi mi free. Bra na be ye de. Be wi mi free. What you say? And I won yes, be wi mi da bi mi de. Me fa fa odi to me so. Oba be ma de oba ni di koto oba di oba so o ye ni dey. So no no wo a edan de ba bi ni din da ne ba so. O de oka empenfo asem me kam na nte obawe no. O de ya take soft pen ye te. Me ti obi bia. Enti won say ekoba ne sa. Si say ma say na odifo e ka ho asem yi. Asenso. So nti obi abeka say o me de me ye kristoni. Me de me ntwe. Me de me do me family achi. Na sa di tribi na oteto ho no. So wo yire anya obi na ni dawa na ni tribi no ba kwa kowuram. Na mo ani bia kowuram. Akowuram ni mu. Wo be di wani. Nti efiri ho kọ no sa na ni su be ye. Abo akro na obewuram no. Nti e wo ba ko ba dane cat. Okra. Mo ano inwi na obetia no. Mo ani ba ko na okra. Ekra. Na so okra de kro no. Me de minim. Okra de se na ano. Ba ko ba dane de ya. Okra.
baako be dane kraman to yire koye okra ne saba ha no me de minim kraman so de no so onafie tio okosepem me de minim baako be dane kraman baako be dane abrechire aponche yes ya eka baako be dane sebe brako ifiamu pork yitie good baako ebe dane odwan what you say so yire sabi me de minim odwan me de minim yitie ya num no aka good na baako aye krokro koko ahoma so no good na baako adane aboa of friends akoko okay akọ boni aye what you say eti say sa aboa we ni bi etna oba na obeware ni mu no a ni sube dane aboa ne pepepepepe eti say okọ ware na so ye aboa kraman a kraman no sebe de oba ni sube ni say ontina fie onenam sa na madam fuyo o hya ne nsa oye we madam fuwe omikura madam fu no oni adaje and 20 minutes aduane ma dabi 20 minutes aduane ma ntino onam sa ne sebe me ma so ne beda nti so hu sa ne ma na akoma be dey ebe ye oya na Isaiah 7 for ma no so gina ho twen o moto no mfra otie o se say ya Nabi Isaiah 4 verse 1 no o se na ma so ebe so bere ma ba ko ba so nti wona wa wo ko ba nyina no to edi wani no edan a na we ba so no so mu ba ko wo mu anu so su ma ye no so de nchemfua fantifua be kasa de ya ko si a chie no konko nchemfua de mara as eziban shouting pamba wow yes D4 Opatafour eye what you say nti 77 says has money be control ba ni mu a woni ne tie wani beji sanity o two say abo ni 3 ni dani akukọ kọtena oba ni mu a ofa na 77 osole akasa tenten akọ no akasa tenten chokrodo kasa tenten wo fie ho o kasa o ka 1 o be ka 20 bunya sunjie ade bia beto ma ni bia so na ni ko no onya ya dada buni aye okay njaba ni sa unsa na setena no ebedi what you say and na 777 the third the otosu na oya abo aprako ni so u find ni ko tena fi a onioma onsi efi on the u to nioma kura de man a oba no ebesene nioma no baba na de aye no efi what you say and na ebema oba no kura sabi onu di ni widie ni a ebe ye ten se onu be siesie no enam so be siesie ontimi siesie no hunti na sabi ebe ye fi ni ntino wo de ne kompa mu a wani nya den enye ebia anye okay eba ni sa na sabi ni mu ba akososo omo twa hoyopo twa spray bia ma na onu so ye den onu so twa matwase nje eba ni sa wani beji good the tosu bia mi krokro koko onu so ne de no onya betre ni mu a he jepa ahantan jankasa wedu ejwe be kasa ejwe a ena tiri mu ntu oba o ejwe ahantan kasa na ni so won pesa ma ni bia hwekora me de me nimo ma ejwe for Islam le mam kama asem okay mam preach see you as some of them man me no o so wo chiri wo mo me de o asem me de mi njiri wo mo o ya da mo me de mi njiri wo mo sire o ya da mo me de mi njiri wo mo na o na sa o ya da sabi ye ja nti o sa me tire tire to ejwe kura o me ti sa me tire me tire okay what you say oh nti o kasa bebrebe no akofa no nti because of the way ahantan oh say oba ogina obere makron so che wodi mu me de mi anu na o so de ope de aprat tie na ne fa ye ni ne o ejuma ye ti o eti eba ni sa the way oba ni su tie no odi tv on wotimi ni nya den ensign ti ubo kwa ko p6 ni nti ubo se 6 ni so frel yeah ati what you say now area ukọ aponchire so a sa aponchire so na so odin abrechire o bonu pau enko hara fu baba na so den don kasa ma me yiri nkasa asema waka de mafa mada eba ni sa we ni nya den na afi no die azaya kan ye no anu ye 7 amo ye den efrel now we are no akọ abrechire aka okra no abretiro and I will try unka ojan so ne dia ne se oye bote
adeɛ da okra na nsuo ta wo hu se wo fa mi bote akwadworo ebe ku ne kura na oto akwadworo eno no so odwa nsuo tokro ntimi soro akwadworo ani ahada bia na ni akwadworo pant ntimi no aduane mama nsika akɔtɔ abɔnten ɛne so nyina ka ho afa nu na setena na yɛde na de ɛde asana wi aba okra de suso woni to hani na mo ade esa hwiam o ya sa ha ne si bibia so otiti chop money ni swani kronfo teche what you say enti seven san suwe no ena de awi asesa ye no be eno na ti say esu a untimi ntena untimi ni oba ne mfa ntena ebe pam afirifie enti eba ne sa ade na abekwakoye bobra obekwakoye onyame anim afiri wonim soso a obekwakoye masem what you say so one konya kuse wo amount sa ne ma we nyina ye wo godly one wo ho mani bi omo hote mani bi buade papa omo ya titi omo Kristo ti wo enye Kristo mu kra ya mu nyame mba ya titi no fie ofirifi pam a ya mani training anga what you say obie na no kra tumu se we die obuade good what you say na ye wo sa sunu ntia ko ba ne sa seven aka I see me gina wo wale ba kunti akansia good enti wo mu no debi omo no be fight de na so omo koba enti wo ne yam fiade o ebi aye bank manager wo fie no wa wale wo ba sabi ni suti sa akoko a debi apon adwuma ko fie a kokoko be kasa sa na ade achi obenya asundwie e na wo ye bank manager ne say bank krona ye adwuma say hotels wo your marketing managers ne sankofo no ho na sales fo ni nyina wo di amu ho ana mu hia wo a mu di kasade ne kasadoko doko krokro wo hwa ahefa na wa adwene beko ene adwuma mbe mo enti ye po adwuma aye ho ana good enti ye po adwuma nsra so obeko fie no no wo twene 2 year over time den se wo kan to kra na eno na anadwo be 8 also okofie no ofro ni client no hello boss o chiao bank manager anka say ba no ofre wo bi account ye de ho ayo no di nkomo so wa sunjue a kone ne de ne bekwa de it is annual way no and na be shase from 2027 there's the okay in 2027 but man na ye ku on be man de shase and no ye shase 2018 sir yes and na me ku ya fi fire oh masa you any e man na ye dansefo o mu nanim sa oh some me mai o mu di adanse ebre wo bra wo nine na bro ene wa adwene enye obema odifo na wo ye de hu na me nye niba wo ya fast wo bomb pa ye de me tere wa ye yakoba ebre nyabre sa on say enuane na ye di mo o mu di no e wa agenda o sa krofo na enuane na o mu di na e wa agenda o majority of enuane ni nyina ku mema yes a go system won say ensa say ubaya alcoholic addict won say ensa enwa enipantini asa ensa ku mu ana ubere ma na ohuntina sore ensa na no jo ya na be ma na yede ensa wa bre ajo good well over you see the cells and your cancer or muscles no it be do some time no na ayete ensa no oba be shia onuma emfa Jesus udopi onum sa hodo fine onum sa hodo bi a be 3 asana no kra watime gina so be 3 minutes mate wase enti asam na o kan no de ete no no what you say enti be ma no because oban ma me no tie one bi a wontimi mfa ya so a adwuma ho ayede ayede ama na is a da wo tene nchen no ayede ya Jamaica no what you say enti be ma na nya adwunu bi say ene am yenkototo sa ane ma we no no mo de abetoto ho no what you say it is anyama no na be ma wiase seye abana me ka say ma na be say wiase no na azaya ayede okay I confirm nti be kakra no from 2027 e ko no awale be ya din wo wiase wo be nya bi susu no say hwe na okunu say ma na omo de omo kunu mi kunu de ofaya o no o kasa sempe otie na no no obetale ho okay ti wo bo adwuma akra ma nka otiri
All right. I was for D for Opatafour na Martin and Cano. Asam na okai and then no bonnet so near Visa Bia. Ya said I should say man every job 2 years in him. But what trim me did say baby I will be a what and I say. Right I was for D for Opatafour sequencia there bay. Asia now so if you're D for extra chikwasia de ya. You say oh shut your call lockdown na found some Kenya baby ya. I feel now what yes you. Only for the expect to say. Yeah, I'm the Misabaka will be a Mishra. No. A friend of Opatafour. But sorry, share video money per 100 as much as you can. Then catch them will be as one. Emotion station, wow. Is that the pro free? Oh, I may try what will be some or home. I'm a miss Amijano when you need good. We all do station with TC, ya, precise, almost son and from my Amijano money. Hey, no man for them, and I had a different good. And I didn't know why I did. We are book room about sorry. And Sunday on the 8th, Sunday, I was a nephew now. Sunday, yeah, sorry, bra. Now, you are no more brute. Yeah, so much. So you're bow baby. Oh, yeah, when you Sunday, me first one down by 9. And I don't know. Hey, I know what you may show Pia. Wow, Prophet Opatafour 9 p.m. as I was hey, any bantam near Quantum. Anopa exactly 7:30. So what I say? Yes, service as I say. Oh, that Titias Bontinia Mujuman Yajai. Oh, dear, yeah. Maybe Titias Bontinia Mujuman Yadi. I don't know, soft coffee, then you know, which I make sure says Saturday. Also, won't find you, baby. Yeah, be. Is that the new process? Check. I saw no Mr. Debbie. Is that all the about may a new generation church? Okay. A new city church na me dey. Okay. Bra papa. Where your chroma solid. We saw buy a no smash bra. Shit. Near far a sanitizer. What will be the oh, okay. Joe dear. Okay. Why you know akotena? I'll grow sir. Come on. Okay. Intimisraw. All right. But more day na day. Na bra timewe nim nyame shira. Mobile money on aka wakoma nyenhye. Okay. Odi for Opatafour na busuafo motel nka no. Ene se ne yedi ka mamanya ne nte no. Odi for ne tamaso ohwenya me mo ntie se ya ntwe ne bebre. Obeka kakra ne agya no. No ahode ni nyina akọ asole fie akọ hwedom no kese na. Enti yedi mbesi ha na wotu se ne ye hyamobo. The CEO Danny Boy odi won beba oti sof kofi nka sa na the CEO so ehye akire kika no mabo medru se dia on the dockers near Fiodra and Ejech Remomo. Your movie, bye bye.